nó mas na sé chundéad hatú 898 ach curniliticha RNAG ag tús-theachtarachta. Is féidir riamhas chuir chugann chomá Tús Áite ag rte.ie nó táidir X ag Tús Áite. Anis ar an banna lumaneomh tá seomar lán os mo chóir tá Fergus Keane inaltar carte agus scanán nóir fáilrod agus. Fáilrod. Agus tíléna anías Ilan Chléir in bharcéanna. Clionadh Sadléir chomálinn príomhhaimneach an gréasáin náisiúnta Daonlathach Géirchéim éignithe anías tú bheith nar dáanta. Good. Agus Diarmuid O Muirgheasa príomhhaimneach Ólas Education gan Diarmuid. Ar fád Jasmine seo. Ar fád. Well tosomid a chuirde le cuasaí ó chuí agus dógur ceanara an UUP do bítíinmh go sé seaú síos mar cheanara an fortí, deir sé go sé seaú síos tus dacrochtaí do háirithe le buil áirithe eile den bartí. An bhfuil fan ar an líana le talímar ach tuchan dógur Fergus Keane is an bhfuil aontachtas trí chéile ag crossfóthir ag áid cinúnach inis. Is tóca go bhfuil, tá grúchás an aontachas faoi láthair. I mean, gomórmhór mar don céadúir tá sin féin mar an páirtí is mó sna séúnta agus don céadúir riamh agus is tóca go bhfuil níos mó náisiúnathe ná aontacha comá, so sin sais an síl atá ón taobhhir den grúchás is tóca. Agus don céadúir tá daoine ag pleanáil do aontacht na hÉireann comá. Tá lán daoine ag tanúla sin agus atócail nach bhfuil sé foiide uing, so tá na feibhna léiricha agus I gadidir snácht leis an aontachas mar fecinn túir sin féin ní raibh uachtarán nó gácha le trocha bliain is tócha, bhí Gerry Adams agus an sin bhí Mary Lou agus tá lánsáis tá sé sáis cumádach agus stability ann I gadidir snácht leis an aontachas, so neadidir mar dúirt ímar an sin dúirt sí go bhfuil go raibh dogbítí a ggéirigh aontachas librálaach a tharraingteach agus sais dichotomy é sin mar tá sé cumádach ón ardúir an aontachas, so tá sé 6 dóhéanta é sin a tharraingteach sa principal sin. Clionadh Sadléir an éontáfáile sin an bhfuil sé dóhéanta ar aontachtas a bheith librálach agus tradiisiúnta agus fear freastal ar an taobh sin den phobal. Socha sin an ceistaró doghuiirte géirí a ragart agus tá sé imimeis so níró sé an páirtí thugant le chéile faoin sort an brat librálach sin a bhí sé ag tagart faoi nóir dhéann sé nóir an sé tagart faoi sort of gur fíise go faoi rudéigen inclusive léim sin agus dermil ní dóin go sé caint faoi réimhlód an sin tá ceapan go sé caint faoi rudéigen tahistí de aontachtóirí chórá idir an DU an lámh cumádach DUP agus an sin an a gcónaí de bhíon an gáh páirtí an sin leis ag gátíomh de aontachtóirí cumádach ach níos librálach ar an tíir an UUP agus cúpla bbliana hin amlinn ceist mór a bhí an méach an páirtí an éancur. Bhí sé gimacht go thomláin an táchan tá díreachtrééis ag bhí gine míúil sin de chuig an páirtí suas dóag fan géad, so tá fiása taachtar an UUP de bhí begáín is dócha daine ráis tá is féidirling branch librálach a bheith gin de aontachtóirí, but seohan fear ceistetá ag aontachtóirí nes chuna bhfuil siad chun boga leis an am, chuna bhfuil siad chun aontachtóireacht a bhfuil arúnacht an cóhéics a thugant agus caiis é thugant agus de bhí an sort of an hópán go méich an UUP an spás seo leanant ra fás agus an sort of an chom seo idir an DUP agus an UUP go méich siad a gaiir níos láidre ach tá freigra bháin going inniu, but feici míad cé bheith in san cé a haí siad a ríis is chun bhagad siad chun tosaí. Ach ar an ábhar sin Diarmuid O Muirgheasa an bhfuil an mar go thar bh lán an seorbhach sé sin le tá an UUP géirí bogar a dhéist, tá DUP agus an TUV agus lehéad an sin, tá si géirí bogar a chlé agus dearcha trasfóbal, dearcha níos liberálí tá an páirtí cóhólíocht a le síon sin chomá nach bhfuil an sin an bonaibh. I mean, tá sé anna achar dus na páirtí seo sa tarínt blianta deacra sílam curthas deach inis ag na páirtí aontachta le 8 milliún Beiidir inis. Dar ná ceist an mratamacht bhí sé anna achar chu chuna dulling lech le sin. Agus tá barna an inis sílam agus tá sé ráte go mairt eile an seo taobhlamm
Tá barn an cad é an fís dearafacht an tochaí atá chur an cí, agus ní hé nachhfuil éireacht ar bitgénta gaiine ar sin ach ní léine ní teacht ar ragra agus tá sé seola feiscin síle mí annachcuid sin fulla tíocht atá a gin timppla na crinne faoi láthair go bhfuil sé deachar ar ghuiine orintanta cinál fís dearafach a chur chun cí agus go joci daine isteach tíhhéir de sin agus rud tá an ina áit sin orintanta násáid gearán agus clásán faoi rudde atá imethe agus daine gearán faoi rudí atá gaiirí níos measa seachas rud ag an dearafach a chur cí agus sin an dúláán atá an ach a ríis tá na pórtathe seo is pórta cumádach iad tá sé anna dheacar arthú teacht le chéile le fís dearafach don tochaí agus béle feiscin an féidir lei sin dhéanamh agus deacar feiscin chunas gomaran siad bééis siad linn cínte i gceann déim líon ach i gceann fihin ó trocha na dahad blion cad é an spás atá an do ghuioine mar sin atá dehéirigh brathnú siar mar grúpa agus rís ní hé nachhfuil daine éonacha tíbh siad na pórta atá géirí bogach an tosaí ach manar féidir le teacht le chéile le fís tá sé deacar feiscin céin tochaí fád tearmach go hándamh. Agus is tú caint fao dearfacht ú tú caint ar optics nó tú caint ar fís dogad hain nachhollig gonig freigart drú ag an eile. Is auch an rudtá gceist gom ná má tá méise mar duine tá chun bhóta chahabh cé atá chun mothéile dhéanamh níos fear, cé atá chun an tír a thógáil ará tír níos fear dhéanamh as. Agus mar dearm sílan gur fáid bei seo dún ar fád timppla na Hórpa ach go háirithe tá a bhád an go cáintear ar rudí atá gairí níos measa agus é sin a hachan seachas támuid chun bhuairséile dhéanamh níos fear agus seo híad an cúig nó an débuinte atá gin chunéis sin dhéanamh. Agus ar ábhar eile dréirtúirs sa beh fes telegraf de rialtas na Bratainmh gur faoi aimna stormant atá sé cuiitir bh hocrú do Gaelta iaspatig na dribloidí. Is freagraéis seo an mí hásamh atá más Gaelta iaspatig mad leis céim cuiitir bh bhanig Westminster ceir blian á hin nuair nach an feimna sig feimú. Emer McGovern an méchan pobl ó chuig sásta cuaitir bh bheith faoi stormant seachas Westminster. Well, so mar cohic sin scéil seo bhunig Westminster an scéim sin dar nui do ghuioine gurta le na troplóidí sa túisgurt agus an rud a rinne siad an cinine sin tuis nach raibh stormant ag feimú martá ráta agat ach é sin ráta do glóirdíine nar airig le cúteamh áil seaan rein samplaí amachchan sin sé sin dína ghilta le dína eile gurtaíoch nó mariaach de bhór na troplóidí cumá sampla bháin hótar gomininic nó duine atá ann go bhain drthir íochúchtaí mar duna coníonn suíocht dainte ach ní aon a drthir an rud céine tuisgur rugad é maileach lia. Agus inis an rud dó ráta ag Westminster ionas gur féidir bugad an tusaigh leis an scéim seo, ba cearcimach stormant i gceannas ar an scéim seo amachchan seo. Agus is dócha dar le reintína túisgurt níl sé sin sáúil cean bháin acu ná an onadí ó grúpa íspertig Kenny Donaldson him seansúil aithna ag dína air ach dar leis ní réiteach fad termach a bhí sa scéim seo riamh agus ba ceart ceann nua bhanú tuiscin síomh politiúil sa túisgurt is tócha go méid sin asaonanta saon agus ná féad le dína teachtar réiteach maidir le rudí agsúla bhainean leis an triplóidí speisialta. Sílan go néitíonn reinintádína leis ba ceart céim náisiúnta bhanú dar le agus fécint chunas gur féidir gachtain ó hása bh slí leanúach agus neamhsplach gus tócha. Clionadh Sadléir bíonn tú sa pléad an le hiaspatig agus le chunas go neantar dulinn leis le cuasí cuaitimh. An plán maithaigh meach sé seo faoi stormant nó an seo sin a freigrachta ó London? Well, I mean, an rud London bhí sé gcónaí temporary nuair sé riamh bhí sé díircha tógant an freigracht sin a gur tamlín agus a fannacht ar stormant tachtarráis. Tá lán níos partí agrá nachhfuil sé ceart na cór agus nach má cór go meach sé tá sé ró congrach nuair bhfuil sé tehistí san túisceart agus ag stormant. Ag an nóméid an tóth tá anna fáib leis an tóthaí antar déobh cé an airgad nó cé nach bhain an takeíocht agus níl sé fellúnach an éoncur go nóméid. So tá níos partí ag rálach caiimiid córas ceart a chur an áit agus táláin daoine rá cai sé fé nasplách agus
go fear, agus tá landína rá conné sinna bheith going I déhre éigen gosulis na tribloidí caiise sinna bheith London. No. Agus am láléach má beidir. Agus am láléach má beidir, ja. Má tá chun luústraidí scialta eile ach Emer McGovern gur míle mágad as a bhelinn donna chud sin den flébin Emer McGovern ar seir sin Belfast Telegraph. Go cuasaí sládála inis agus dúirt an taoiseach Simon Harrison jobh nachhfuil ar séir ó bhagart sceflethireacht bhaile ná idirnáisiúnta tagann seos na sála ar thuairiscí go Norton Commissioner Grádaí Drew Harris gofuil buil scefle sunta sa chaanais ó antuiscí politiúla. Agus tá gníomhthe a bhadamach ar na tíis ag fáilisiú seolta bailile teachtaídála agus airí ar líne anas go féidir sin úsáid chun imaglú agus léirse aanamh I gcuine na bolitóirí sin. Diarmuid O Muirgheasa bhfuil tosa bortha faoin mhail scefle. Well, ní hamháin ghfuil buil sceflethireachta an ach sin ghfuil feib sceflethireachta agin nuair bhreathnaíonn ar céimh tinta atá lasta ag lucht an ETS leis sé bhíonús in áit go mór himpeall na tíre. Agus sin ghfuil feib agin mar hir orintanta tá drogal ar ghoinní beidir únéireachta ghlacha agus dún in lech le feiban an mar seo a tá daoine rábhail tá na Gardaí géirí seaasa síirnis de géirí rud dhéanamh níos massa agus an sin tá grúpa éagsúla tá beidir chórbheith freigrach as píos amháin as píos eile de seo. Ní dám gur chóirún bheith th fór agus muidir leirte ar an mhail, ní hé ghfuil buil an massam don gná duine ar an sráid, ach mar hir cíntear gur chóirún bheith I dulling leicla seo agus sílam agus tá sé seo féar faoi anna chuid den stufa dhéanamid mar hir tá aibán a gcónaí nachhfuil daine ghlacha freigrach bacóir go méach sé soléir céatá freigrach as seo bíag sé sin Drew Harris nó peighuine agus go méach orthú sin dulling lech leis an bhaid begeart mar dearm tá sin go mthí an anna chuid daine an bhaid seo nachhfuil in áréire ag ghlacha seile bhar an bhaib. Fergus cín an intáfa sin ní réine ghlacha seile bhar an bhaib. Ní dálam gurbéis sin an tá daine ag ghlacha seileh ach tá sé anna dheachar. I mean tá rudaí ahra bhad níos mó ná bhí tá bhad níos mó scrúdú ag daine ar gach ile rud a dhéanaan polatóirí agus thosaigh sé le nuacht fithe carr ó a cléig agus an Island man sa síalta tá sé níos láid ar fós agus ceapan daoine go bhfuil I bhad níos mó éfacht aá ar folatóirí nó ar bhí agus tá siad á scrúdú níos mó. Agus tá ceart a déine ag daoine a ggóda dhéanamh mar darnóid ach ní léon leiscéal a ggóda dhéanamh oscóir teach na polatóirí rodú fása é sin. Ja, agus mar dúirt an taoiseach dúirt gur nach léirseéis sin gur é maglú tám. Ach má tá mar smaoine bhar chusaí sládála Clionadh Sadléir an bhfuil beidir go daine ghlacha seile bhar an bhfuil isig lochtpolitíocht a chunasteáil le seo. Tháinig mar lúnta sa teachtasteach do folatóirí go féile chuisteach ar sládáil breise dá té mar hampla. Ach níl sé sinna don leicla sin bona bhil. Well, se agus ní hagus ceandas rudaí an teachtaí atá teach trasna agus mar déimad an seo tá sé táchtach nach héimiid th fór an seo. Mar tá tíiseach agus Drew Harris a rá, is caiimiid é seo cumad, tuiscin cad bhfuil a háú tá míid a riar a foioi, but níl siad san chun muide ahrú mar tá míid fós mar tír, I mean cean sa snródaí atá agan in Daonlachas ná go bhfuil sé anna oscailta. Agus tá an sais sin sort of access a gcuin go léir dá folatóirí agus mohíonn sé go bhfuil míad an án ar lábh chur amach agus teanghla dhéanamh leis lena polatóirí agus leis na airí agus mar sin de. So tá sé sin anna háchtach doing so ní heiste sin a bhrise. Ní heiste mu sin agus an rud faoi na demonstration agus mar sin de is cais, I mean an bua atá acu ná an sort of is sais tíir atá gceiste tá sé feicálach agus tá anna éfect aige agus ní gáda a cúpla daoine chun é sin dhéanamh chun an éfect sin dhéanamh. So tá is socha rud éigen ar na hain chun a bheith saléir gandal th fór déobh chun bhfuil míad fatíiseach faoi sin. Ceandas rudaí technicúil a féidirlíon dhéanamh agus nachhuaid a caint fé ná
A go bhfuil táid a caiint fé I písa de lí eile na recommender algorithms. So seoir na meán an slí a bhagan an ólas a bhagan na pictúí seo an tíir go léir. Seán fergus a déanana tagató agus míolalas is tócha. Yeah, agus is féidirling na recommender algorithm sin a chuúna sios má bhfuil mit crogan nach glór dolamach go dtí na platforms ile agus é sin a dhéanamh. So sin ceistin ag nóid atá an, so níomid a caint fé moderating a dhéanamh cadbal daoine rá, níomid chun stop le daoine but tá sin an iachar. But is féidirling na recommender algorithms a chuúna sios agus is féidirling dhéanamh amórach. Agus bhfuil an teachtarráistín pointe sin a dhéarmid bhfuil an pegus so rudaile dúirt Clionadh sin faoin tradiisiún agus tá tradiisiún sin in éireann go bhfuil an déanamh beag go bhfuil anna páirtí daoine ar na polytóirí an bhfuil an bhfuil go gailfí sin I gCultúr Slándála. Sílam gohfuil agus tá sé seo fear le tamó fada cuioinó daoine ar cathú deoch do thuirt aigen ar bhráid chu rint blion dá hin agus darná anna chu daoine ar ábhfuil cén dochar seir níor gurtaí é. Ach is an sort sin rud a bhrúin polytóirí amach ón sráid. Agus sin go sé tábhad do chumara, tá difricht dulmhór idir gcuoine bheith las muid a theach Simon Harris agus iad bheith las muid a theach mar hampla Joe Biden. Is gárad tá picture is dá go feice ag an chuid is mágin is de theach Simon Harris agus is gnáteach ar gnáisráid agus mata daoine seasta las muid, tá sé cúpla méidir. Agus tá críomhnú gur déananig bagartí buála chumá agus an cinnáisiúla. Sin agus níl scon sa mór agus mar deirtú is rud maithé sin don Daonlathas nuair tá polytóirí díreach an sin agus is féidirlín dul chun canciile go héasca ach cínte tá bhfuil céim fáil go méoch polytóirí sásta bheith go hoscailte sin nuair tá na bagartí sin ag teachtasteach agus ní an dó féinach dá glán tá chlán ógan is ag bhd níos má polytóirí óga inis na mar bhí cúpla blian ó hin tá cinna tá glún ahras tá chlán óga gan chuid dus na daoine seo agus céim fáil go méthe sásta an ghlacha leis an dáin séir sin. Fergus cín an bhfuil an chuid an cheart nó bedranacha den cheart Clionadh Sadléir sí caint faoin na algorithm faoin na meán sosiálta tháinig mar hampla is na círéib na sa bhreatain go raibh Keir Starmer cáinne Elon Musk as a bheith scap míolais an líon annachcha den bhreagacht an sin? Neither, yeah, is scale on Dakar sin a réitoch. Yeah, I mean, just vis ag smaoine mai eile rud a dúirt Diarmuid an sin agus, an sais an nuair bhí bartaí a thar nán agus bhí sé ag dul isteach i neach tigtarna sa tír agus a crit lábhad a gach duine agus ag siúil go parc an crócaig agus bhí sé mar taoiseach bheoh sé anna dheacair do polytóirí sin dhéanamh san látáin a bhain agus is trú mar is agus dúirt Clionadh sin go má bhí sé go hálainn go raibh sais an gcuéile going lena polytóirí agus tá fós is tóga lenar teachtadála ach tá sé caiiliúnta going. Ach cad é dathraigh mar sin, mar mus míní mar an léonta sin níor sé sin a bhd ó léonta gribhann imní scebh le poblachtánacha anna chu McGovern scebh le paramíleteach tá cinna léag so den seo bhí drú thar go manan sé seo le buil scebh le hort an ETS ní bhain se le scebh le hort Islamach ní bhain se le sin paramíletechas an é sin an taonú de dathraigh nó hála cléach le eile. Neither, no, just bhí 6 mínamh níos luúthe don céad ó a chunig mé scéal an políochta ag gathú nóair a bhí gábhíle cardú agus tócha bhí John Burton gafa ina Gluaisteáin agus bhí agóid ann. Nagóid isce se. Yeah, so bhí sé sin saisú fásach an céad rud a chunig mise go raibh ú fásach agus agus tá rudaí ag dul in olcas ó hen is tócha. Agus sochan rud a caiimiid a sláándáú mar caian obair a bheith caian sláándála bheith an mar tá contúirtán ach socha caiimiid a bheith ag sládálacht an déanlachas freisin. Oh, yeah. So yeah.
tá lán a féidir leis na Gardaí anamh mar hampla, fáisnéise intelligence agus mar sin agus a just, is féidir le bheith an sin ach ní fuide, san cúra. Yeah. So tá lán rudí atá dhéanamh tam cinnte hena hain nach beidir nach bhfuil míad muidne go léir an ána eáil. Ach, so caiimid an sort of an balance sin áil mar cinnte cai. Agus freisin tá lán polatóí agus tá siad ag fágant an polatóireachta. So, caiimid a bheith, well, seo post mar ní mar ein post eile ach cai siad a bheith slán agus cai siad an an bheith a fostíanamh agus cuid an post sin ná bheith oscailtead agus a bheith caint leis na daoine. Sure. Agus chun an ceiste a chuirtú ragart beidir cad tá difriúlan is. Beidir gur bheith nachhfuil níos mó dáinséar an ach tá sé bhád níos éasca ar gcuine teachtarta cheola i déanamh bagart. Beidir beag sé sin ar na meán so síalta nó trí rifuist. Beidir go bhúmlíonn sé sáteach fiú más rud ag go rahairt stampa a chur clúdach litrach. Sin rud beidir atá beagán Jackar má tá faragart faoi rud a chins tá tú chun rud ag an amadeach rá ar Twitter níl tú chundul agus níocht déanamh. So ní hé beidir gohfuil an level dáinsear níos irde ach tá bhád níos mó daine tá ábalta teachtarta cheola ag déanamh bagart agus Tá sé Jackar gan ligan sin chus Jackart fiú má tá agad gohfuil nó go nífuin géit an stuff seo gur seafáid omláin agus nachhfuil éon fear dáinsear an tá sé anna Jackar just mar gcuine neamhór the anniversary. Agus chun fiile ar a cheist freagar an stáit, tá mé cinnte go bhac siad an tuairisc spéisiús Irish Times ag déir seachtainna faoi chósaí sláándála de henachtas. Comma anna bhí agrathe ar bhí buil den arm denm gearán rein blianta hen má hampla gur bh siomar réite an ús ag buil fáinne i go rang na yoga. Agus bhí mar fád a caiint significas gáil a fóiltóirí bheith salúpa. Ach an léironn si seo a chléanana aspadóíireachta ó hebh an stáit faoi chósaí sláándála. Well, begáin agus beidir gurú mí rascadí an sort of an cultúr tá de géirí an cultúr oscailte chumad, but de bhí mé a tosnúir sin agus sin de lei méistechan agus déobh cad bhfuil an buon sin san alt tá sé is dóchan nach bhfuil ní léon protocol tá trí if you like grúpiíon sin tá arm tá na Gardaí agus tá nó séirí so sin trí grúpia bhfuil an sort of go gaiith siad an áid cumad slán agus ní léon protocol ní bhúlann siad le chéile ní bhfuil siad a caint le chéile céhfuil íanamh cad agus ní lisa go céhfuil íanamh cad so sin den sin beyond einhart eile so mis ag rud banúsach ná díreach protocol ná díreach crinnear gachmadan agus mana bhfuil sé sin atáirlú well ní lisa gom cad é an fáib an sin. Agus filann sé seo an buinte bhí a dhéanamh agus níos luú ná gur gáda do ghuine ag an bheith freigrach. Agus, mar déir tusa an bhfuil an arm i gceannas a bhfuil na Gardaí i gceannas a bhfuil fuair an hithe an oireachtais i gceannas. Well, gach seans nach go aon acu géir a bheith gceannas. Nuair tá gceannas, nuair tá freigracht agad an sin is féidir le tepa ach más féidir le rá well le muidna ná réire gceannas tá grúpa eile sin agus níor iarúing é sin dhéanamh. Tá sé simil a mín chunach mar fád cad a thorla cúpla bliain ó hin America agus sé lein sin ag ddéireach agus is chus go sé actually beidir níos Jackra na háitcí seo chumad slán na mar ceapá agus tócha nuair nachhfuil daoine ó lá go lá déanamhéireacht brisisteach tá sé anna Jackar bheith díirithe ar iad a chumad amach nuair nach léon sin chun chumad amach an ruidir go daoine déanamhéireacht brisisteach an tamar fad is cinnte go méid sé seán agus is seo beidir rud nachhuiid rá ítach ar mar roioine rud a tharlaíonn chohanamh sin tá sé anna Jackar chumad tú bhéine chumad olamh. Ach bhargus cíine teachtain méid sin an féidir sin stát an cinna sin slándáil gealaint. An brahan annach de seo ar tuiscint gohfuil de tholaigh daoine go scuiligh nóchan é fan géad a réon le don réaltas a gó dhéanamh. An méach éanacha de seo indéanta dá méach an fearg sin níos fear leithne. Mar dúir Diarmuid nuair nach bhfuil sé tuithe amach go minic, tá sé deachar fiber réiteach nóair nach míonn sé ann is tócha. Agus hála sé ó amháin is tócha 2010 bhí grúpa Daonlathach Géirchéim agus is tócha sin féin cumad dhéan siadionsaí ar an tuthe an oireachtas agus dairigh lo.
bhí siad istigh I dtí na Oireachtas agus is beag Oireachtas ar na Parliament ar fud an Down gur féidir é sin dhéanamh is tócha agus is tócha bhfuil sé sin mar go bhfuil rialtas oscailte going mar dúirt Clionadh rád atá maith réala agus gur bhhaling clí leis. Agus de luútas a cuasaí American sin Diarmuid agus beidir go mogad aráig dí cuasaí chógáil na Daonlathach I Chicago mé feiscin tuairiscí go an Gordon náisiúnta seasamh réig ar leataobh sa Governor Illinois agus tá súil le na 12,000 léirsethirí atá léisiú gona an chogadh in Gaza. Inis feicimiid Kamala Harris agus Tim Walz ag legan amach a bhístan bheachtas táchainneomh agus tá an glúiseacht uncommitted nó an glúiseacht gan cheangal ag fás. Seo glúiseacht donna de Daonlacha a leite bhótaí mar agáidú gona pólaí na Daonlach in Gaza agus ba siad sin ag stocharacht ar an ábhar seo chomá. Fergus an mé léirsethirí san na Palestína in ann seo nach chu imimetar folaí an fortí ag an ggóáil seo. Beg sé sa múl cén éfacht a bheith go cá an seachtain seo. Now is drám an a bheogatá istig sa cógáil. Ein fáin géad ach bé is tóga meg slú a bhad níos mó taobh mu. Agus tá 6 tionachar hena féin déanta mar do réirdal bhí ráfla ann go beochach Kamala Harris cadé an tanna mar Josh Shapiro agus ná fiúch si I de bhar an brú atá ag teacht ón dróm sin agus sin ráfla níl is going go crín ach tá éfacht á dhéanamh cá hena féin is tócha beag sé sa múl cén éfacht a bheith go cá an seachtain seo an meid a gádáin an mar níl policy falls Kamala Harris mai an rud seo tá si just ag leanúnta raig leis an policy a bhí Biden. Diarmuid O Muirgheasa an glúiseacht seo an glúiseacht uncommitted nó gan cheangal an bhfuil bail an seo dus an déile go scuil for an bhóta. Well, tá an bail sin an a gánaí agus beidir an fiú an bail sin chun íochttaíon an policy a bhoga beidir go sin an. Well, sílan go Kamala Harris hena féin in ní boga beagán ó policy Biden. Now, ní hé go sí rá nar chóir do bhéracha teachta ar Israel ach tá níos mó cána déanta eici ar Netanyahu ná mar a bhí cínte ag Biden nó ag ceanirí eile a bhí agin le blianta beag sin uachtarán nó sna tithe eile. So sílan go bhfuil si ag boga agus béle feiscint cécha fada sa bhogann si tá dar nó tá chunéil teoran leis an méid gur féidir lehí boga gan annacuid cána a haingtarthaí ón éite eile den fortí. So tá sé cinnal géirí siúil agus gan carrasta gon ar bé rud atá an iachar. Sílan gur sin an dáintear is mó atá os a góir. Tá de fuinna bhíntaach nua ag an bortí Daonlathach dul águr ág Biden an rás dul i mún trudde le Trump agus é seo bhúcant. Seo Beiidir an tain policy a bhfuil feidh mór a gabháil leis os rud é ar an stuff eile ar fád a daoine beidir sásta chur latíomh rá nálaigh de Trump fálas seach ar ríis déalála mu stuff eile níos déine. Ach ar seo mar déir tú tá éite an sinatá rá ní hé goraach siad chun bhóta a chaha bhar son Trump Beiidir. Ach Beiidir nach teach siad amach chur, Beiidir nach mééis siad sásta Beiidir go millií siad an bhóta. Beiidir go millií an bhóta. Agus sin nuair tá muidir brathnú ar an Tom Déarnach bhí Beiidir 5,000 bhóta nó 3,000 bhóta nó ag mar sin sna státan í tábhachtacha sin. So níl ag tastáilach fear bheogáin daoine I gátheag tír le cúpla milliún chun Trumpa chur arás signific sin. So chun ceist a chuirta agart bhéon bortha agus sílan go bhfuil bail an dómh. Clionadh Sadléir an aontainn le Diarmuid go bhheicimiid beidir boga policy seo ó Harris nó an éon policy cén le hata difriúil le bhegar. No, ceapan go boga policy atá gceist an seo daontíam agus políocht atá a féchan ar nó bhfuil tú ag féchan ar ó éire is rud beaga atá sí treisi ana bhína lán site agus rud olmhór
trastan sin. Mar ní roiin spás a gcór sort of just even a rá tá mí caiimid chas suas agus caiimid so ceapan gur bhog sí an policy ach an is course tá an ete gan ceangal tá siad san na géirí go gur siúr éigen concrete siath ar an pápéir, gosúla, go mé an trodbach arm, sin tá na géiríar, agus sascoga. So sin rud ag an dainach a d'astan mutha, agus tá si denmh an políocht ag an nóméid seo. Tá ceapan go bhfuil siad san Sadléir an dain séir atá an, agus ní ceapan go heastan mutha, go gaiilech Harris an tábhachán omláin ar seo, but tá si na géirí rud éigen a bhugad chun tosaí beáín eile ag an bhainte seo mar seo an opportunity tá acu. So is políocht atá gceist ag nóid agus is cléir políocht. Agus cinnte tá Harris a géirí an áite chamad ar oscailte agus gánain commitment dhéanamh mar tá agla sin orthaí má héann si dróada. Agus béis sé simime feiscint nuair a héann si pé méid céim atá si sásta tógáil nuair a dhéanana si sin an joci an grúpa sin is teachtaí féirte right bhí bu beag an sin bhogar mar an policy beag an táhaint tíh féirte inis nó a mééis rá nílneart déanta agus seans gur sin an rud a dhéananas an difriocht I mína saona. Fergus cíine chu dearfa sin gceistún an fé má bhgan Harris an dóhanna bheith ann nó an féidir le hí in bugad sontas a chéanamh seo gan choras don ete atá san na hisáile an stocarí an taobh sin. Yeah, déirthing an daracha dúir Diarmuid an sin, atá a hiúcha gomaí an ní bheith an spásacha is tócha athhrú mór go leor a dhéanamh chun na daoine sin a hásamh is tócha. Agus an rud eile an tríú ar a thór tá níl is going fós ach tá seanson gombeocht RF Kennedy ag teachtasteach agus béidir gombeocht na daoine sin ag dul go dtíon ar thóir sin comá. Agus an ceist eile tócha agus ná dóibh siúd a chur gás Palestínig Americánacha, Arabic Americánacha, Muslimig Americánacha atá annach chuirthe fao seo fiúmas déanana go smíoriad an bhfuil argáin teán nach bhéadach na poblachtáin ag bheith níos massa ar an ábhar seo. Neadar, sin ceis má níl lisagam ach béidir méoch an sais an seans ag tríú ar a thór cosúla Kennedy é sin a dhéanamh ach tá feib ag an gá pháirtí eile leis an feib seo. So bud go mór mhór an pártaí an Daonlathach agus beag sé sin Sadléir an seachna seo. Rud atá ráite ag Trump rint orintanta agus tá sé Jackar gána bheith cinnte cadatá dar éire agus cadatá ar bhór a ceann ó lá go lá, but rud tá ráite ag an agla sé géirí cinál America a haingtar ais agus go méach America díirithe ar bhéracha. Now, tá sé rá sin níos mó I gáthas na Ucraine ach go pointe más rud ag gur tosaigh lurag bua ó thaobh nach raibh tú géirí arma cheola go Israel beidir go mar an áfáir ráit mar sin is rábhfuil muna sé géirí arma cheola an sin beidir nach sé géirí arma cheola an siúd agus beidir go bua é sin dúine agus beidir más rud ag gur sin an tain rud a bhfuil muide caithh bhóta ar beidir go méid daoine dearach barlam seans a thógáil an sin cos tá ágainn ar tá na Daonlathach nar tá uachtar an Daonlathach againn tá ágainn go méid takeíocht éigen d'Israel agus béidir go jocí Trump isteach agus go gasí sé rudí bunas cion. Sí déir mar tún sin an rud a bheith Kamala Harris a géirí dhéanamh inis ná an tábhar a bhuga. Just it's éon ábhar eile, mar ní bheith freigart ar an ceisteo bheith thásúil agus bheith sé gcónaí dain séireach. So caithfidh si an córá bhuga agus a chamad ar an acadíocht nó ar an postíocht agus mar sin de agus an leith. So sin an rud a bheith si denna a géirí dhéanamh an seo. Tá sin aní acnú an 10 míle duine las má. Sinné. I mean, it's truck a delegate atá taobhtí ceapan. Se ó héamh an glúiseacht gan ceapan. Bus tá ceapan 700,000 vótálaí, so sin a lán daoine. Agus an rud eile van sin socha lína ná rinne déime tagatas an stáit na cinúnacha Michigan tá sena cinúnach an seo, Pennsylvania tá sena cinúnach an seo. Seo gááid le pobl mór, Muslim pobl mór Arbach Palestínach a reinintá cásanna. Ní féad leis an den le galéisteach láirí an féidir.
Well sin an feib agus táí sin an fágur is tócha an pí beag sin a thug sí agus is bogad an policy goró sí chuna bhéh níos leidre le Netanyahu agus mar sin de bas cai sí tá siad le níos mó agus sinna caiisi díanamh mén seo an fuineog agus brúí siad an lína sin go fada a féidir leibh a chafas ná rudí chmad is tócha be sí géirí chmad náh gan ein commitment dhéanamh einslí ach chmad táir a bhór hiamh, but níl mé chun éigen a chuirsí ar an pápir mar sin agus actually agus féchail an seo. Féchail seo. Agus tá ceart go cinnte go méid brú teacht os na grúpi sin an aibetáid na grúpi sin an meonnatá an le fada ná gur grúpa iad na giúda go bhfuil annacuid cúcht acu ó héh go thora an páirtí Daonlathach go annacuid daoine le postan móra agus tá siad san go mór a bhábhar Israel. So agus is fiúr an nach gachciúach ar bhábhar Israel ach agus I suppose an pointe tá ná orintí in éan tá buid na chomór mar hir tíobhhir den Palestine gnéanamid dearmach go bhfuil actually grúpa mór nach 19 lin sin agus ne mé gur focail a chur mé leon eile ar an panel, but mar hir sílan go anna chuid takeíocht an den Palestine, but America tá anna chuid takeíocht den Israel an go fóil, so tá sé anna dheacar nílach méid ortha capital polítíochta atá ag politeoir cosa le Kamala Harris agus an grúpa seo bhfuil déanamh tagartómh tá siad na gur go gathach sí an capital sin ar fad ar an ábhar seo. But ní féidir hí sin. Well, Ray tu go bháin gur féidir áil tá Anthony Blinken I gceintne I ggéirí soscoga áil faoi láthair agus dá naróg leis sin bheoh anéfacht ag sin don factus úrtarrán. Ach an dóilead go seans go dólach sin ar? Well, is tó go gur hep ar 3 úr nó 4 úr inis go dtí seo, so is beag seans is tócha tá ánach. Agus cósta le gáníos na cantaine sin gúil níos mó brú go bhhéach America chur ar Israel ach go háirithe, bud ar an dáhíh, bud go háirithe ar Israel, ní cósta gúil America teachtasteach agus déanamh bagart go méid stop leis an cabhar atá teacht ó America. Ní dócha gúil sé sin chuna churtha ar an mór dachu. So déiteach si dul níos fuide, agus má tá Harris I brandú ar seos rá tá an teilchan seo chun dul slíomháin ó síéile bunathe ar seo, déiteach siad brú bhád níos mó measam. Agus ó héad na caiinteanna síochána agus mar dúirt fergus tá bhí Anthony Blinken gcuinú anna ada le Benjamin Netanyahu agus é cinál dóchasach ach tá Hamas a muomh gohfuil an lucht in Netanyahu asocht an bhfuil dóireacht asocht an afspadul chun cín. An bhfuil pointe Hamas an seo dhéarmad? Well, I mean, tá rátíh mé an glór an seo beidir trí bhéo hin nó mar sin ag déanamh ag cantar an ábhar seo agus dóramar ag an am nachra ceachtar an dáhíh rilí dá réire ag leirigh siochan. Níor ceachtarachú bhí an dáhíh a ggéire bua áil agus siochan in iad bua áil, but níor ceachtar an dáhíh rilí a ggéirí sí síos agus na cinní deacra sin a hágáil agus rud éigen a hort nach rééis de géirí hort agus siochan a bhaintach. Ní tar dom gúil sé sin ní ahrú, ní tar dom gúil Hamas in áréire ag leirigh siochan, ní tar dom gúil Israel in áréire ag leirigh siochan. So síanna dheacar aine teach agus siochan a bhrúar na grúpi sin nar nachhfuil siad san dá réire ag leirigh siochan. Ach nuair miniid sé an bouta déirnach caiinteanna bhí an. Bhí coppla bog ó Hamas, bhí sé rá Thomasásta géile ar ceol fada sa bheith sós cóige Thomasásta géile mar leis na géile agus dúilta Israel. Fergus cín an dóileat agus an sin de maríag a príomh tailóir. An bhfuil argáin an fergus gúil Hamas déanamh níos móíocht an seo. No, an American. I suppose it's talk of will brew chopped in gachide on yes agus o clay like tá an brew Israel Nagila Harrington rash agus tá a goid o of Tel Aviv gach ihe o na clown atá ag Nagila id sin a horta rash, so is talk of gorbé sin on céad size
an céad éileamh a bheoch ag an taobh Israel. Neadar, I mean, cíhamíd in ish beidir an seachan seo an áireog le blinken just píos a beag níos mó ná bhí riamh aige an trí nó an cara ó a bhain sé iarachtaí anamh. Clionadh Sadléir an dul go féidir fiú sos cogaí den háidir sa bhaintach an seo? Well, it's failing dul timp leis na, agus tá mé a kind, but in a launch it's like that an rud an fmíine bhúil mé ná just tá sé dochreidte nachhfuil méid nachhfuil na páirtí ag an tablan or bhfuil an méid sin úfás gacha le lá agus láir lá agus tá it's like well cad é an fís chuna sa chréchtíonn sé chuna sa bhfuil sos an chuna sa bhfuil na daoine Palestínach an a bheith just ag marachtáil polio bris amach maríis agus gan an vaccínetí an bí just ruí anna vanúsach agus just tá sé có fián ag an nóméid tá sé de chréite nach bhfuil Hamas ag an tábla agus gan náíire ag dul tá is ceistela de Israel mar níl an dochar céine tacht siad ure. Well bailachfad le don sin a cha begaring agad an sin míle buchas leis libh sé as a bheith fanna an Luain sin fergus cín Clionadh Sadléir agus Diarmuid O Muirgheasa. Míle buchas chamála cún ó séir an Léiric, James Feeney i bhí man foiime agus siúní bheaglaí i bhí man rúnéachta. Fe Liam McGovern in ag na bógaí leis an scéalta sport. Ba muide arás amórach ag cuaig leis an Painéal idirnáisiúnta agus rudí dasa eile ach idir an dálinn slán go fáil agus tuair da chéile.